Corona Divinae Misericordiae. Per signum Sanctae Crucis de inimicis nostris, libera nos, Domine Deus noster, in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Credo in Deum, Patrem omnipotentem, Creatorem caeli et terrae, et in Iesum Christum, Filium eius unicum, Dominum nostrum, qui conceptus est de Spiritu Sancto, natus ex Maria Virgine, passus sub Pontio Pilato, crucifixus, mortuus et sepultus, descendit ad inferos, tertia die resurrexit a mortuis, ascendit ad caelos, sedet ad dexteram Dei Patris omnipotentis, inde venturus est iudicare vivos et mortuos. Credo in Spiritum Sanctum, sanctam Ecclesiam catholicam, sanctorum communionem, remissionem peccatorum, carnis resurrectionem et vitam aeternam. Amen. Pater aeterne, offero tibi corpus et sanguinem, animam et divinitatem dilectissimi Filii tui, Domini nostri Iesu Christi, in propitiatione pro peccatis nostris et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Sanctus Deus, Sanctus fortis, Sanctus immortalis, miserere nobis et totius mundi. Pater aeterne, offero tibi corpus et sanguinem, animam et divinitatem dilectissimi Filii tui, Domini nostri Iesu Christi, in propitiatione pro peccatis nostris et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Sanctus Deus, Sanctus fortis, Sanctus immortalis, miserere nobis et totius mundi. Pater aeterne, offero tibi corpus et sanguinem, animam et divinitatem dilectissimi Filii tui, Domini nostri Iesu Christi, in propitiatione pro peccatis nostris et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Sanctus Deus, Sanctus fortis, Sanctus immortalis, miserere nobis et totius mundi. Pater aeterne, offero tibi corpus et sanguinem, animam et divinitatem dilectissimi Filii tui, Domini nostri Iesu Christi, in propitiatione pro peccatis nostris et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Sanctus Deus, Sanctus fortis, Sanctus immortalis, miserere nobis et totius mundi. Pater aeterne, offero tibi corpus et sanguinem, animam et divinitatem dilectissimi Filii tui, Domini nostri Iesu Christi, in propitiatione pro peccatis nostris et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Sanctus Deus, Sanctus fortis, Sanctus immortalis, miserere nobis et totius mundi. O sanguis et aqua, qui ex sacratissimo corde Iesu effluxistis ut fons misericordiae pro nobis, in te confido. Iesu, in te confido. Iesu, in te confido. Iesu, in te confido. Amen. Salve Regina. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nostra, salve. Ad te clamamus exules filii Evae, ad te suspiramus gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte, et Iesum benedictum fructum ventris tui nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis, sancta Dei Genetrix, ut digni efficiamur promissionibus Christi. Amen. In nomine Patris, et Filii, et Spiritus Sancti. Amen.